สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุเดียวครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน K-means clustering exercises ในข้างใน exercises นี้เราจะตั้งใจบนinertia และพยายามวิธีการหา K value ที่ดีที่สุดและเปรียบเทียบข้อมูลของเรากับ original data frame เราจะใช้ regression dataset เพื่อนี้และเปลี่ยนไป dataset ด้วยผมจะอธิบายว่าอันดับโดยอันดับโดยอันดับและหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และกลับวิดีโอพยายามแก้ไขทั้งหมดคนเองและกลับวิดีโอนี้ได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันแต่ก่อนนั้นผมแค่อยากอธิบายว่าอันดับโดยอันดับ Alright so ที่แรกจะ import ทั้งหมด libraries ของเราครับไม่มี train test split ข้างในนี้เพราะว่าไม่ใช่ train test split กับunsupervised learning เพราะว่าไม่มี outcome และไม่มี test values มีแค่ data frame อย่างเดียวและหลังจากนั้นเราจะใช้ dataset จาก USA Housing ถ้าไม่ดาวน์โหลดแล้วมาถึง Kaggle ไซต์นี้ได้ครับและใช้ USA Housing dataset จากที่นี้และโหลดข้างใน data frame และสั่ง pair plot เราอยากรู้ว่า target นี้คือ good candidate เพื่อ K-means clustering หรืออาจจะไม่ดี so we'll take a look at the pair plot และเห็นว่า target ว่าเป็นดีหรือไม่ดีหลังจากนั้นสั่ง x attribute กับ scale กับ standard scalar now ถ้าอยากใช้ standard scalar แล้วแต่คุณถ้าไม่อยากใช้ standard scalar ไม่ต้องใช้แต่ว่าเราจะลบ average area number of bedrooms column จากที่นี้หลังจากนั้นเราอยากหาวิธีการทั้งหมด inertia values จาก K-means clustering เพราะว่าเราอยากพยายามหาวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อ K value อาจจะ1ถึง20อาจจะเปลี่ยนไป1ถึง50ก็ได้ครับและหลังจากนั้น plot results ของ inertia และเห็นว่า range or elbow อยู่ไหน so ข้างใน elbow graph elbow อยู่ไหนหลังจากนั้น run the K-means algorithm with the selected cluster value so จาก plotly เราจะเห็นว่า elbow value คืออะไร K value คืออะไรวิ่งนั้นได้และหลังจากนั้น plot cluster centroids และ plot กับ original data frame ของเราด้วยกับ results so กับ labels หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนไป data frame นิดหน่อยไม่มีเปลี่ยนไป data frame แต่ว่าจะเพิ่ม column ข้างใน data frame ของเราจะเห็นว่า K value ที่ดีที่สุดจาก elbow method หลังจากนั้นเราอยากแยก price column ถึงมีกี่ elbows so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเรามีเราจะกลับเบอร์3เป็นเบอร์ที่ดีที่สุดเพื่อ clusters เราอยากแยก price column ข้างใน3กลุ่ม so เราจะทำกิจกรรมนั้นที่นี่และหลังจากนั้นเราจะใช้ classification report and confusion matrix กับ column ใหม่จาก labels เปรียบเทียบ labels กับ categories ใหม่ครับและอยากเห็นว่าเปรียบเทียบมีข้อมูลดูอย่างไรครับและเราจะใช้สุดท้ายปี score จริงๆควรคืออะไรครับ alright so with that ผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้ได้พยายามแก้ไขคุณเองและกลับวิดีโอและเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกัน see you in a bit welcome back alright so เราจะเริ่มกับ importing dataset ของเราครับ sorry importing libraries ของเราครับ import pandas as pd import numpy as np import seaborn as sns import pplotly.express as pxและ import matplotlib.pyplot as pltและfrom sklearn dot preprocessing import standard scalar from sklearn dot pipeline import pipeline from sklearn dot cluster import K-means from sklearn dot metrics import confusion matrix classification report และ silhouette score alright คิดว่านั่นคือทั้งหมดเพราะว่าไม่มี train test split so จะแสดงว่าทั้งสองวิธีการวันนี้กับ pipeline และ standard scalar เพื่อหาx หรือหา inertia value ที่ดีที่สุด so ข้างในอันดับนี้ alright so let's import เปลี่ยนไปข้อมูลของเราถึง data frame so pd.read csv และมี USA Housing CSV และ df.head ดูอย่างไรดูแบบนี้เรา
explore data แล้วครับ so สร้าง pair plot แปลว่าอยากแสดงว่าใช้ถ้าเรามีวิธีการ or ข้อมูลนี้เป็นดีเพื่อK-means clustering และคิดว่าอาจจะไม่ดีเพราะว่ามีหลายสิ่งที่จะมี cluster เป็นยาวมาก so data separation ไม่มี separation อะไรเลยข้างในข้อมูลของเราครับนี่แค่ average bedrooms that's about it like K-means clustering can easily do this one so we don't want to ไม่อยากใช้ column นี้ so ผมจะลบ column นี้เพราะว่าอันนี้จะอาจจะแยกข้อมูล results ของเราข้างใน K-means clustering I really want to focus on these clusters อยากตั้งใจบน clusters แบบนี้และถ้ามีรูปแบบระหว่าง cluster นี้มีแยกอย่างไร and let's break that out so x equals to actually let's do df.columns เพราะว่าอยากลบ average area number of bedrooms จากที่นี่ so จะ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับ whoops และเขียนว่า x equals to df และทั้งหมดนี้และลบ average area number of bedrooms so x มาแล้วไม่มี train test split ยังไม่ scaled data so ทีนี้จะแสดงว่าใช้ทั้งสองวิธีการ we'll do method 1 manual scaling of data before method 2 using pipeline to scale before each test so method 1 x underscore scaled actually scalar equals to standard scalar so u ข้างในนี้ x scaled คือ scalar dot fit underscore transform x และหลังจากนั้นอยากเก็บ inertias equals to นี้และ for I in range จะวิ่งไปนี้ประมาณ100ครั้ง so we're going to run this about 100 times เพราะว่าใช้นานมากเลยเราจะพยายามหาcluster value ที่ดีที่สุด so model equals to K-means และ n underscore clusters คือ I model dot fit x underscore scaled และ inertias dot append ข้างในนี้มี model dot inertia alright หลังจากนั้นมี inertias วิ่งนี้ได้ครับและอันนี้คือใช้เวลานานมาก so this is going to take around อาจจะคิดว่า5นาทีเพื่อวิ่งทั้งหมดโอเค results ของเรามาแล้วครับ so เห็นว่าที่นี่มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ so เราไปจาก20,000ถึงประมาณ2,076ครับ so we have that result so plot นี้ได้ครับ so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า px dot line x equals to range 1 ถึง 100และ y equals to inertias ดูอย่างไรครับและมี elbow คล้ายกัน not a great elbow but we're getting somewhere in the elbow และอันนี้ถ้าเกิดว่ามีวิ่งไปถึงประมาณ500เราจะเห็นว่าข้างหลังที่นี้ this is the test I ran before มี 1,000 สิ่งที่ข้างใน inertias และมี elbow จริงๆแบบนี้ครับ so this is a much clearer elbow และมีแค่มาถึง100แต่ว่า we see that the elbow keeps going and we have about a tapering off right about here where we don't get any more good results so หลังจากนั้นคิดว่า elbow ของเราที่ดีที่สุดประมาณแถวนี้ครับ so might want to pick a value คล้ายกัน70จากที่นี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าสำคัญมากคือ method 2 ใช้ pipeline ข้างในนี้ so มี inertias equals to an empty dataset และผมจะลบทั้งหมดนี้ so let's comment all that out so เขียนว่า for I in range 1 ถึง this time I'll just do 20เพราะว่าไม่อยากใช้เวลานานมาก so pipe equals to pipeline ข้างใน for loop และมี standard scalar และมี K-means ข้างในนี้และข้างในนี้มี K-means และข้างในนี้มี n underscore clusters I เขียนได้และ verbose equals to true และเขียนว่า pipe dot fit x เพราะว่าอันนี้จะ scale x แล้วครับ so ใช้ข้อมูล x จากข้างบนได้ครับและ automatically จะ scale อยู่ข้างใน pipe และหลังจากนั้นอยากเก็บ inertias so inertias dot append ข้างในนี้มี pipe
dot named steps มี KMeans dot underscore or dot inertia underscore หลังจากนั้น print inertias ได้ครับ so วิ่งได้และอันนี้จะใช้20ครั้งแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการแบบนี้อย่างไรครับและนี้20ครั้งมี 20,000 ทีเด็ก and we end at 6,000 และถ้าอยาก plot นี้ plot ได้แต่ว่าจริงๆคือ plot เหมือนกันคล้ายกัน so it'll be like this we still can't see anything so จริงๆอยู่แบบนี้ so I'm going to grab 70 let's take a look at 70 so we'll pick 70 for our cluster value the model equals to KMeans the n underscore clusters equals to 70 the model dot fit และข้างในนี้ x underscore scaled ได้ครับเพราะว่าจากข้างบนเรา scale ข้อมูลของเราแล้วจากที่นี่ so ใช้ scale data ใช้ unscaled data ก็ได้ครับ we'll use x scaled และหลังจากนั้น plot the clusters so ที่นี้มี fig ax equals to plt dot sub plots the 1 by 1 the ax dot scatter คือ x equals to x underscore scaled the มี sun the I'm going to compare ผมจะเปรียบเทียบlet's compare on this one so we have average area house age กับ average area income so average area house age average area income so actually average area income I want this one sorry average area income 1 and 2 so we'll plot this graph right here so average area income the average area house age ข้างหลังที่นี่ 0 และ y equals to x underscore scaled colon 1และดูอย่างไรครับดูแบบนี้ so that one should match this graph up here and it does we have our 2 outlier points ที่นี่และมี3 point ที่นี่ so if we take a look มี3 point ที่นี่มี point ที่นี่มี point ที่นี่ so that graph should be very similar และเพิ่ม c equals to model.labels and this one might look like a mess Ooh, it does look like a mess it is all over the place but what me density เยอะมาก KMeans does not do well with density it is very bad with density so ax dot scatter อยาก plot clusters model dot cluster centers 0 the model clusters centers colon 1 และนี่คือ color equals to red และมี70สิ่งที่ข้างในนี้ these are all the clusters ของทั้งหมด4ของเรา and it looks like a mess เพราะว่ามี density สูงมาก so it's really hard for KMeans to know แยกทั้งหมดข้อมูลของนี้อย่างไรครับแต่ว่าถ้าเรามี70 column ข้างในนี้เปรียบเทียบอย่างไรครับ so maybe let's do a hist plot sns.hist plot ของ df price และเห็นว่าข้อมูลของเราดูอย่างไรครับ so if we broke this out into 70 clusters ผมคิดว่า70 clusters คือไม่ดี so ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง5 clusters let's just make it easy change it up to 5 clusters makes it simpler makes it look a little bit better และมี price ดูแบบนี้แยกทั้งหมดข้อมูลข้างใน5กลุ่ม so we already have 1 2 3 4 5 groups อันนี้ประมาณ 500,000 apart Another easy way to find that out is df price max minus df price min divided by 5. Group these together. เท่าไรทำไมoops เริ่มอันนี้มีประมาณ$500,000 so ใช้ method cut ได้ pd.cut มี df price และมี bins เท่ากันส่วน 500,000 1 million 15 2 25 alright และ labels คือ0 1 2 3 4
so 0 1 2 3 4จะแยกทั้งหมดนี้ข้างในกลุ่มและดูอย่างไรครับดูแบบนี้ so มี labels มี5 category และมี0 1 2 3 4 so ใส่ข้างใน data frame ไหมครับ price category เขียนได้และเขียนข้างบนที่นี่ df head และมี price category ที่นี่ so ตอนนี้เปลี่ยนไป or เปรียบเทียบ classification กับ results ของเราครับ so ข้างในนี้ print confusion matrix และผมจะไม่แนะนำทำกิจกรรมนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าถ้าอยากทำกิจกรรมแบบนี้ได้ครับ so we have df price cat กับ model labels และใช้ classification report ด้วยครับ and I don't expect these reports to be very good แต่ว่า okay we have about an 18% here not that great และจริงๆ classification report จะเปลี่ยนไปเยอะมากถ้าเกิดว่าเราจะ copy จากข้างบนที่นี้จำได้เราใช้ hack ข้างในนี้เพราะว่าเราอยากเปรียบเทียบถ้าเกิดว่ามี categories here ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง70เปลี่ยนไปถึง70ได้ and then the cut becomes really much more difficult. We have a $35,000 difference in cut, so we'd cut this into $35,000 chunks. ใช้ quartiles ได้ใช้วิธีการอื่นได้แต่ว่า this is already a little too complicated, so we're forcing the data to be there. But จริงๆใช้วิธีการจากข้างหลังทีนี้ถ้าเกิดว่าวิ่งหลายครั้งเราจะเห็นว่าข้อมูลของเราจะเปรียบเทียบ Alright, so that's typical behavior กับ confusion matrix classification matrix กับ KMeans เพราะว่าจริงๆไม่มี output เราพยายามทำ force output so จริงๆไม่ทำกิจกรรมนี้แต่ว่าใช้ silhouette score ได้ครับ so ใช้ silhouette score we can do the silhouette score is ขอโทษครับมี model score ทีนี้ใช้ x underscore scaled ได้ครับ let we get this negative 11,000 score makes no sense ถ้าเกิดว่า score เป็นคล้ายศูนย์นั่นคือดีถ้าเกิดว่าเป็น negative เยอะมากไม่ดีอันนี้คือเบอร์ไม่ดี so another way to get the better score or a more accurate score is silhouette score และใช้ silhouette score เปรียบเทียบ scaled x กับ labels so scaled x underscore scaled กับ model labels เขียนแบบนี้ได้แล้ว we get a 17% fit not great at all so we know เรารู้ว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นข้อมูลแบบนี้เป็นไม่ดีเพื่อ K-means clustering แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าถ้าไม่ดีรู้อย่างไรเป็นไม่ดีและอันนี้คือ proof จริงๆ elbow curve ของเราจะแสดงว่าthat's a pretty rough elbow curve และหลังจากนั้นมีข้อมูลข้างในplots ของเราถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนี้ถึง70 it's a pretty high number เราจะเห็นว่าข้อมูลดูแบบนี้จริงๆครับ so แค่อยากแสดงแบบนั้นและถ้าเกิดว่าอยากเปรียบเทียบจริงๆ70จะแยกทั้งหมดนี้และมีหลายอันดับอื่น but I just want to go over ใช้ K-means clustering กับ regression dataset อย่างไรและเปลี่ยนไปข้อมูลของเราอย่างไรครับ so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody